Supuestamente los palos ya estaban cayendo por la ancha. Oh, oh. No, ya se vendió. Démosle gracias al palo. No, eso lo hiciste vos, pues yo estoy rompiendo los palos. Por el pelado, por lo único que hiciste, weón, fue el fuego. Asqueroso. Pero ahí prendió, pues. ¿Para qué siguen peleando?